Pa 28 December 2020 kalata ya ubwande episode idatuluka tsiku limenelo imene abwande ankanena kuti kuno ku Malawi nthawi zambiri atsogoleri athu tikasankha pa mpando amayamba bwino ntchito koma ulendo uja umapitirira zimaoneka kuti amasokonekera chifukwa chakuti anyamata wazungulira kapena kuti anyamata wojiya amapanga zinthu zosayenera mu dzina lokuti atumidwa ndi abwana kapena kuti amadziwana ndi munthu wamkulu nde abwande adakambapo za ulamuliro wa Kamuzubanda kudzafika ulamuliro wa Bakili Muluzi kupitirira ndi ulamuliro wa Bingu, ulamuliro wa Joyce Banda komanso ulamuliro wa Peter Mutharika ndikumayala ndithu ma examples amene zinthu zimayendera anyamata wojiya akumamusokoneza munthu wamkulu nde abwande adanena kuti izi sikuti zatha mu boma la Chakweranso mukuoneka kuti mmenemo adzukanso anyamata wojiya amene ndithu akumamupomponeza munthu wamkulu pa ziganizo zina nde lero nkhani yake ndi imeneyo tikupatsirani timaklipi timene adalankhula abwande mu 2020 komanso nkhani yonse yathira pomwepo tikufuna tikupatsireni mawu a bambo Samuel Lwara. Samuel Lwara akuoneka kuti lero ndi okwiya kwambiri ndi mmene zinthu zikuyendera ku State House kumeneko ndithu ndi ku nyumba ya chifumu. Samuel Lwara makamaka akufuna kulankhula ndi aja amachita kuti bambo Prince Kaponda Mgaga. Prince Kaponda Mgaga ndi mkulu wa anthu antchito amene amagwira ntchito ku State House kapena pa Chingerezi tinene kuti Chief of Staff. Nde Samuel Lwara sali wokondwa ndi mmene zinthu zikuyenda kumeneko koma makamaka magwidwe ntchito a Prince Kaponda Mgaga. Ndete ndikhali limodzi kuti timve kuti kodi Samuel Lwara akudandaula chani sakagwidwe ntchito kwa Prince Kaponda Mgaga ku State House. Ndete ndikhali limodzi pano pa Nyasa Voice Box. akuyenera kutengerapo phunziro kuti kuna chimwene alipo makosanena ake amene amachita zinthu mdzina loti abwana andituma akunama amwene alipo ena ake amene amapezeka akutengera zinthu pa mgongo mdzina la abwana onso asakudziwa china chilichonse anyamata kumamenya anthu ena kuopseza mapolisa kuchita zonse zosakhala bwino akuti amadziwa ndi munthu wamkulu pamene munthu wamkuluyo sawadziwa nkwadziwa komwe ndayamba tsopano kumatsimikiza chimwene kuti kwathu kuno atsogoleri athu amakhala bwinobwino koma anyamata ojiya ndi amene amaononga zinthu kwambiri. Anyamata ojiya amamva bwino pakakhala mpungwepungwe ndi adzipita kwa mabwana ndi kumawanamiza kuti boss pakufunika tukangachepe tiwachuna anyamatawa kuti mwina make akhale chete. Kwathu kuno makosana ena akhala akusanduka akambona mukanthawi kochepa ndi nkhani ngati zimenezi. Lero linonso alipo ena ake akuonjeza kuchita chinkondwa kuzuza ena ndi cholinga choti asangalatse abwana. Anthu ena ake awaone abwino adziti uyu ndi wathu uyu atsogoleri athu ndi abwinobwino koma timawaononga tokha. Ena ake amangobwera basi kudzanena ndimayankhula ndi bwana athu ine sanakondwere nazo zimenezi basi atuthengenenge chonsecho abwana onso sakudziwa chilichonse. Chitsanzo foni yako wangodula titamba kuyankhulana utamba kukalipa. It's good munthu kumakalipa nthawi zino Prince. Sho munthu ukamakalipa umaziwa chimene kukalipira chifukwa chake. Komanso ngati munthu ugwira ntchito iwe ndi ine sikusiyana kwenikweni. Tangosiyana mina mitundu nzanga ndiwe mchewa ine ndine ntumbuka kapena ntoga from Katabea New Zimba. Wanena chinthu chachikulu kwambiri chomwe ndimafuna ndiziwe. I was told I was just following up a rumor and a speculation that you are the one behind my eviction kunyumba kwanga kuno kumzimba. And you are telling me kumzimba sukuziwako. Whom are you representing to State House? I thought the president also got some votes from Mzimba here. Mr. President, I'm a vote to Mzimba kunoko. And I was the one protecting my vote at Kutakare State House. That's why I never pass a contract. So you also a contract like me. Ndakuimbira phone mwaule suna ndiyanke. Ndakuimbira pena suna ndiyanke. Ndaimba pa namba ina ndakusha trick ndakuimbira wayanka ukumani zoti yayi iweyo ineyo siku ndiziwa ndi matukwana Chakwera. Kutukwana kumene kutukwana Chakwera uku ndimene matukwana naso DPP. That's why DPP is out of government. That's why Chakwera recognized me. And remember takumana kunkata nakuuza Prince. I told you. Iweyo ndi uyu mwana ndani katironde mwanayi. Mukononga State House. If any potoenga chito kwa State House jatina ndicholinga chabwino. We had good motive. Mena Chakwera ndipanga point to work there. Whether as a gardener, whether as an advisor, whatever. Kwa wangu pita kuja tina gati tiatandiza president kuti ku State House kukale chilungamo. Chomwe eniyo maona ngati kuti chilungamo chimwe jamuchi sowesa. What is the difference between you and those people no State House at DPP? Mwasi anapata. So what Prince Sizinankurani wambakati kuti tukwana. What do you mean?
A priest. You know, to be closer to the president. We have been close to that president. The president one. Come you people, Prince. What you have done is bad. And you pay for this. Not you paying, but you pay for this. You can't just treat me like this. You can't just give seal order. Does your president know that? Does your boss know that you have done this? You wrote that letter without disciplinary hearing. How sort of a job was that? What sort of a letter was that? You withdrew the letter. Utabwera kumchito utachida pankana ya corruption utabwera so state house. Unatuma anthu ako kuzatenga kata kunyumba kwanga. Yomwe mnanchosera nchito. Umati nchito ilipo. Where are those bills? Why did you send those boys to my house? So I'll be following you, Prince, and when I met you Nkata ngoti kunali siku lauje. I wanted to talk to you seriously. Dear Abraham, we want. But also what you have to know is you're keeping more dated people there in the name of pastors advising the president. Yet they're not closer to the president. There's another guy there, Barton. Anadya ndirama ya muntu inake kulilongweko. Kumgira ndirama muntu inake. Yeah, manama boza. Yeah, the person 2.5 million out contract to State House. Mnadya ndirama ya Simon itu. One man from Sikaronga. Mnamgira ndirama. Barton umuza bweze ndirama imene yoyo. That is the corruption that is happening in State House. Mukumajele senior president kumabera antu. Barton umuze advisor wa President Chakwera to give back that money to Simon. Contract Barton Sangapeleke is on an advisor, a senior advisor, just like a senior chief of staff like yourself, State House. Then I know I'm going to mwachenjera. Ineyo, I'm Samuel Wara. I don't hide my identity. Sinima bisa jwenchi kuntima wanga. Dino wachirungamo. And when I'm campaigning for the vice president, based on that agreement where you used to connive with Saulos Chilima, kuta joy avomere, kuta karirani metu wachakwele. Because we lost in 2019, kakari isankwana tibe. So Prince Kapod Abgaga, ndikukwibia before the news zona kumanga zamano zona. Zona kumanga zamano niyo Prince Kapod Abgaga. You picked my call. Kumanduza zimezo. Da umatukwa na president. Ni message kutukwa na president 666 abenda kutesa contract. I signed the contract up to 12 August 2024. Nasana pa 11th August 2021. Contract yanga ikuta pa 12 August 2024. Pondi pasa contract manager munandi fufuza kumuzi. Komaso machosa gati munaloti contract yanga was frustrated. It was frustrated. Ditadusa dimene contract yake naliti. You were supposed to terminate my job, my contract within 3 months or 6 months. But I got salary for almost 8 months. So that you know the many again. Gari mnapanga zimezo and you're not giving me my money. Si munanipasa masala no se kunipasa. So a priest Kapod Abgaga, this is Malawi. And if there are people who are going to change Malawians, it's me. I'm one of the people. We are going to change the face of politics in Malawi, whether you like it or not. And Chakwera will be happy when this country will change. Chwa kalakulita amentitu. Yazafu na bomo labu nizam samari. Kwa MCP kulibe muntu wangwena ngapange zimene zisi. It's apart from Saulos Chilima. So ina Kapod Abgaga mukanandi yankamachilunga. Ndakufusani. Ndikamafusani nyo ndenda fufuza koseku. Antanduzi kuti ndino mupanga zimene zisi to frustrate me. How can you campaign when you are in State House? Muntu ukale ku State House. Chwene upangira campaign for Chakwera Chan. Your job is not to campaign or to suppress people like us. Munampanga frustrate blind banda. Chimozimozi. So you are coming to me, amenetitana naye. Inetuti simundi tatia. Mutandi. Chwene mulipa nchito umwe mwindi mpamvu. Mpamvu zemwe nazo tinasa kupasani. Tapasa President Chakwera ndifeyo. Mukutipanga lero zimene zisi. And if you're not going to take me seriously, if you're not going to respond within 5 minutes after utamvela podio anga, 10 minutes, I wish you call me back. If not, I'll expose you more. Koma Barton, advisor wa president, abweze 2.5 million kwacha. Aibweze mene yoyo kwa Simon. Contract imena anatanga 2.5 million abweze. Komaso Barton umuze being an advisor wa president Emen Reverend. Asiye kumwamoa, asiye kumafusira azikaza inake kukujeni. Ku State House umene koko. I'm saying Barton. I'm saying Simon. 2.5 million. Sindi achula chiwongo ya. Koma, this is what you have to know.
The State House that you're talking about, I'm in there. I've got people there. They tell me what you do. Commerce also, I've got that empirical evidence. So, Iweyo, please Kaponda Mgaga, you are misreading the president. And because of that, you know, achikulie ndine tidanato. Ngatamara. Tidana. Kwa chilipo hapa, respect my contract. Munduze bwino bwino. I've been coming to State House looking for you. Amango zemba zemba. Amango zemba zemba. I know, understand, how you are too untouchable. How to be untouchable. In here, I'm touchable. You can find me. That's why I've been evicted from the house with no reason. So, ngati mutineni matukwana president. Dear president, mina upanga chakwera zisamtukwana prince. Do you see anything there? Mina pia unali msirikali, unali barracks. You know nothing about development. You know nothing about good governance. You know nothing about democracy. You know nothing about rule of law. You're misleading your president. Chakwera has been misled by you as the chief of staff. Anakuchosa nchito kubwerezera koso. Can't you just judge yourself? Mene uliti. So akalo ino ya prince pena pake. Ai. Mukula kisazinthu. Ndi Malawi tu uyu. No one is a champion. Palibe mena alikali champion. Even if I can be killed, haya DPP mufuse Dausi. Afusa wa akaku DPP akusa. How many times arrested me? Ndikwa Zuzura. Now Zuzura natuka mboma panopata wa mboma ife timapanga campaign. I never used the money from Chakwera pocket when I was campaigning. You can ask him. And when Chakwera recognized me kunipasa nchilo State House, amaziwa zimeni napanga and anamuza what I was doing. So a prince to wimba in phone zone mutipanga chipongo. What is that? It's just a cordial discussion. Haya amatuko na president you. Chacha, then samtuko na president ngada kule pira kugila nchito. All these poor man, 20 million people are suffering. Akuvutika because of that. And chasing me from Malawi housing house kunitamangisa under your directive. What have you achieved? Wapindura bocha? Wapindura bocha? Mafuta ito na weso kwana. Na weso mafuta ito kwatu. Why anto vutika tokata kumaponderezana? Mkibisa mbili ya chipani ya MCP akaponda Mgaga. Tikuze. Of course, I'm a little bit older than you and a little bit knowledgeable than you. More than knowledgeable than you. You can have powers because maybe you have got a hot finger. Umango poita tatarana ya me, I don't have a hot finger. You can only face my hot finger when I face you. You see my hot finger, but not out of I wish I met you. I wish I met you. Tikana kuma. Kwa ndakuza zaule mapapa. Ndakibira phone poyamba wakana umakutuli busy wandianka za mwana. Achimwene. Uko ndi ku State House nyumba ya boma. Boma tu amapanga uzisizi mapanga boma. Ngati meta unena papa. Undaza zoya kuendesa boma apanga boma. Maona zimena upanga papa. Do you think that members everyone is happy with MCP because of what you are doing? So I'm sorry to say this, Kaponda Mgaga, but I need your response. If you're not going to respond, umuze button abwezi ndalama yoyo kwa Simon. Another 2.5 million Simon afuna ndalama yake. Contractor a button sangapile contract kwa Simon. That's what I know. Apo yai inese ndaziona maroto zimene zizi. Ndalota. A button sangapeleke to me anamwera anatenga ndalama kwa Simon kuti apasa contract ku State House. Contract hiyo palibe. A button samachiza ndi Chakwera sapika ma contract. Koma button ndazi advisor president Chakwera anadya ndalama zokuba kumbera muntu. Ndama yatenga anatenga matembelero pamwe pamango mwamowa ku State House. This button thing is worse than Samuel Wara. Amina manachunga. Inenika ka State House siningana mezi anthu kuti ndimachiza ndi Chakwera. Never. Ndikumalitenga ndama kwa anthu. Ai. Ndama zambiri mukitenga kuzoya mutenga kwa anthu kumaopeza anthu kuti mwapasa ma contract. That's not how we run the government. That's not how we run the affairs of State House. You are a big shame, Prince Kaponda Mgaga. When I see your signature in one of my papers, I look into you. Ndima kuona nakunika kale meno maganzira. Ukanakhala wina mwina phone yanga ukanayankha maulemu. Kwa zote kwa na zizi, that's why ndakutumira audio. Umvese bwino zwendi unena papa. And find out what I'm telling you, what Button did to Simon Damfuseni. Tell me what Button did.
so akaponda mgaga pena pake timakopa nanga sindu ku State House. Koma the thing is State House itu kapena suti kapena kumapita anthu ochenjera okhaokha ena amapita ku State House ndi opusa ngamene tikuona amene zikuendera boma la tracha kwera ku State House kuli anthu opusa. That's what I can tell you. Ine ndine wa MCP ndipo singatuke MCP koma I'm supporting the vice president for this noble cause. We need better good leadership ku Malawi. Yemwe leadership yomwe iko yosinda zinthu from Chitipa to Sanje, from Ngotakota to Mchinji. Sasa mupanga niyo za sankho zayo. We have silenced all the members of MCP amene ali boma kumpoto. Mukwasoweresa inuyo akukopana achina hali akukopana inuyo. Achina zikhali ngoma akukopana inuyo. Yet you are not minister. You are only a chief of staff. If you don't understand the nature of your job, let me tell you what a chief of staff is supposed to do. You could have invited me for disciplinary hearing before stopping paying me. You could have told me. And you could have told me the reason why you got back makalata meno na sainira nje. Unapitisa kuti makalata anga. Ngati unanchosa ntchito iweyo, unande sina mbele ntchito ndiweyo. Ntchito inalebedwa ndi Malawi government. I was not employed by State House. Never. So ngati wewe anthu ako anatenga makalata anga, I need those letters to me. I want to take a legal action as well. So Prince mwachenjera mwayankhula kandi ndino adolo kwambiri. Komanso dolo tukuti akhale kunali madolo ena analiko nawonso zinavuta. So I'm speaking this now singakunamiza ndapsa mtima. I'm too bitter because I want to talk to you amicably, sensibly. Koma yo waipwanga dialogue yanga waisokonesa. Wandipsa mtima. Thank you and good morning.